Eh, makan jawi lah siap. Ah, cek caliak lah, puak lah. Tambang. Yo, yo, rancak anang-anang ujan ni. Bilo kok lah urang mancor sek dah? Ari lah paneh ni. Lah tahan tu. Bahan tibo dah teh. Kereke nan tingga ampak ni. Bosi, bosi lapan tu lah tibo teh. Eh, rancak. Eh, Pak. Manga? Ha? Pak, motor tambang, ah. Proyek nak pasang. Tu jalan, ah? Iyo, proyek dah. Oh, proyek. Iyo. Tak tahu, ah. Rencana sudah rayo pun. Oh, siap, ah. Sembarang jalan, ah. Iyo. Cak ka mano? Untuak ka apo? Ka mapan, anu dah, tambang batu baro. Oh, jauah jalan tu, Pak. Iyo. Tangah jaman sampai siak nah. Ka sampai tambang lah. Iyo. Enggak, tu kan tentara lah, tentara beko tibo di apo? Di Katak Panca. Ih, jauah eh. Iyo. Beko taruih di ujuang. Mano tibo dah? Alih, lamo lah, nyadian bahan. Baik. Karajo pi dak ado lah. Ah, deh, deh. Ah, sadian bahan, siap deh. Batu-batu grogo kadang-kadang, Bang. Batu grogo yang di tangah aia tu? Ah, tu, ah. Ah, tu buek kateh? Yo, buek kateh. Apa rangkuik tadi aia tangah aia tu, buek kateh. Tu gendong? Yo. Di jerigen, buek. Ndak usah gendong. Buek jerigen, dibuek kateh. Oh, di jerigen tu nak. Yo. Cak situ dah lah. Panek, Iyo. Ah, panek lah tangkap apa? Iyo, anak mandang ado juo. Suko juo kan? Iyo, nak. Iyo. Mamak sajuak lah taruih ko. Iyo. Weh, si Encik patang indak salah dah. Apo, eh? Den pai ka rumah tak? Alah ka pulang baru nyo basuah nan mapo dah. Pai masuak rumah. Iyo. Eh, Pak Jorong ndak makan je. Eh, lamak lu. Iyo tu. Eh, kada nunumban tu. Lah ka pai aku nyo kecek. Padahal iyo lapa. Iyo, biasonyo apak nan itu ka urang. Tu kini meten Pak dan Cik nah. Alah, iyo tak. Biaso tu basuah urang lah ka pai tu basuah nah. Ah, mungkin rencana kan dapek si Encik Pak nah. Iyo, rayo rencana kan nak tabini dia nah. Eh, jan leh. Jan pek si Encik yang leh. Iyo, dek itu nak nio bera. Rencana pai makan lah tu nah. Pek si Encik dah bisa ngadu dah. Baru? Tak ado nyubek dah. Pado ari rayo tak ado nyubek. Tak ado nyubek dah. Mano dia? Tak ado, dek kumpul anak-anak mudo-mudo nah. Oh, rancak lah mandang-mandang ujuang tak? Iyo. Dek, tak ado bini, kalau ado bini, tambek. Kan itu rencana tentang. Iko ko ado buek objek wisata nah. Iyo. Jadi urang rantau tu pas siko ado momen langsung dah. Rancak cik urang rantau dah. Iyo. Rancak lah tu. Rancak yo. Tapi baa kok jadi situ babek, proyek tu? Oh, yang tu? Oh, yang tu nyo piti baliak rancak. Eh, alah, tadoki dah. Baik. Eh. Eh, mano yang ka dijuluak, eh? Pinang tok siriah ko nak obe dak awak ni. Eh, tabik rabo den, eh, mah. Oi! Dah, pun. Tok sajo lah. Oi! Oi! Pulang kau! Lompek si mato, ah. Deh. Lompek si mato kau, dah. Dek corona ni kau mau diapuri dek kau, di Jakarta, di Jakarta. Ah, tu apo? Duduak lah, duduak lah. Ih, di sana. Duduak lah, oleh tu, tengok, ya. Dek. Dah, ai, kau nak. Dia mah mau somek-somek, mau dia iko je libek den kau, ah. Sakit-sakit tu. Iyo. Dia kan jadi pinang ada kau, ah. Iyo, baik kau. Iyo, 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 iyo. Di situ ada. Hah? Situ ada? Yo, angek hari ah. Ah, iyo, iyo, nak urang tu lah, nak pai dah. Oh, nak pai, eh. Yolah. Lah, kerja, mancak lo mantang-mantang kerja lah. Mancak mantang semua. Yo, awak dak caliak tambang, nak caliak tu apak dia urang tak mana. Itulah rami nak urang dek situ tadi. Ah, madok lah situ tadi, nak kamari madok. Kamari. Iyo, itu dakek tu dah, tu iko koto nah. Iko koto tu. Dakek situ dah lah apo tu. Oh iyo, hah? Baapo Medan Matang? Si Panjul tu nah, angui dah ni bek dah. Iyo, mo. Kadang kecek, tunggu sabanta je dah. Ni apo tu ah? Itu ah. Apo bunyi yo liek ah tu ah. Oh, nak bunyi ni. Angui apak ya nak? Dah. Tak tontu urang PSBB dah. Nah, nak itu. Hah? Ini mandai sapu tang apak ah. Nan mano? Nan pejo sencuik tang ado apak tigo tang. Oh, nan itu. Karuang namonyo, cek sencuik, karuang. Karuang namonyo? Yo. Karuang aja. Urang mano tu, Pak? Nyo apo kan, dari Medan. Tapi nyo lah di apo patang, diinkubasi salamo 5 ari. Inkubasi bak apo pulo? Bagian bola 5 watt, eh. Isolasi, inkubasi? Eh, apo? Iyo, iyo, iyo. Apo tu? Mano? Isolasi. Ah, isolasi. Isolasi nan satahu. Isolatif, isolasi. Isolatif tu nan mode sasiban tu. Ah, isolasi tu. Ah, iyo nyo lah mode tu kan. Ah, sapo kan 4 ari. Jadi itu. Yo itu tak kawan si Encik lah, tak sapo-sapo lah. Dia dari Medan je. Tak tahu lah. Buat apo dah? Indak. Cenanyo lah Honda, Pak. Hah? Lah Honda. Untuak apo dah? Eh, ya ado lah, Pak. Ka pai mano? Honda ciek tu, eh? Kan lain nak Honda, Pak, dah. Indak. Oke, dah, Honda lu. Deh. Yo. Honda yo ciek deh. Ciek Honda, eh? Yo. Nan ciek lain pakai lah dah siapo deh entah. Siapo lah tadi tu urang baliak rantau dia pakai. Oke. Woi! Mati lo tui di wana nah. Kore nyo dah. Patang nan kecek lah. Kore nan patang, kore nyo, Pak. Angui je. Tapi nan kecek ka patang je mah, apo je, mati lo tui je. Mati tu hanyo ulang je liak, dempungkang je kaki dia. Ayo nak nasib apo nak, urang ni, Pak? Ayo. Ah, ka payang dah? Iyo, rencananyo lah Honda. Nah, iyo, Cek. Hah? Lah bini, eh? Eh, babini, balaki, eh? Balaki. Yang si apo? Karuang, karuang. Karuang aja si Encik. Lah balaki, eh? Raso dah alun dah. Tu? Masih apo yang empat? Pas dia, apak sensus patang? Ndak ado dah. Lah, ndak dah. Ndak. Surang, eh? Oh, lah surang. Iyo. Iyo, itu sarang yang contoh lah. Kah? Yo. Yo. Kan nak kena dapat lah. Ndak. Ha, kena. Itu aku balo deh. Yo. Lagi akan jawi tu lah. Honda mano? Honda di mano? Ha, di situ. Yo. Bawa Honda lah. Kan ndak ada. Ndak ada. Ha, yo. Deh, deh. Ah, lek apo deh? Tu ada nyulang ni. Kori ni. Iyo. Eh, dia, Pak. Kan lah salasai, baso. Deh, deh. Deh. Eh, tapi yang tambah apo lah deh? Hah? Ban apo ya? Ayo, dia datar, ndak? Ndak. Apo lah? Pelek dak rangin lah, beko ndak tahu siapo deh sekarang. Ah, dia ko tambah pelek. Pelek tambah. Yo. Ah, dia. Ndak rangin pelek ni dah. Ah, ni. Ko caliak. Apa? Nyampak, ah? Deh, deh. Ko raso den lah, Jessica urang tak. Mode itu ya, duduk siko lah. Ah, tu apo? Tu apo? Deh, yo baitu lah kini dek kau, deh, sonang mano ati den, pi apo lah, yo babaliak je dak ka kampuang, iyo, kok baliak lah surang laki kau nampak dek den. Iyo lah, tu anak kau di mano nyo? Oh, anak den nyo dinas. Iyo, anak den daftar banyak pasien, ndak bisa pulang. Pasiennyo sakik corona deh. Iyo. Itu kok boleh lah kok ni anak kau? Ih, dak obe dek kau, itu lah doa sayo lah untuk petugas medis deh, supayo apo kan, masyarakat ke. Ih, jan mamakai dah, momok corona dah kamari dah. Iyo, nyo kecek Pak Jorong, eh, harus apo namo dah. Nyo bapingik kecek Pak Jorong dah, 40 hari. Iyo, tu kada dangau sajo nyo si Haji 40 hari dek kak dah. Iyo, dangau tu, jadi dangau kau, yang tu apo kau makan? Itu dapek apo kau? Apo? BLT. Oh, eh, bansos. Oh, bansos. Oh, ndak obe deh. Ndak obe deh, si Haji kok dapek, eh. Iyo. Tu, mode iko se kau dari Jakarta, tan. Sabana ndak, dia mambaok koper godang. Hah? Jadi dak buliah lalu dek polisi di deh, dak buliah buat. Di mano ado polisi? Lalu di kantor polisi, deh. Di mano-mano ado polisi, di mano aja kalau. Apo dak banyak polisi? Dak buliah. Orang-orang. Ih, dak PSBB dah, dah. Bongi tu dah. PSBB di apo pulo dah? Ah, ya, pokok PSBB deh. Hah? Ah, jadi apo dari Merak, di subarang Merak deh, ado maronang kamari. Merak di mano, eh? Bongi deh, kau dah banyak nah tanyo, dah lome den. Jak tadi den manjoleh, tapi dak ado obe den tontu dek kau dah. Iyo, den mau Merak, den mananyo Merak tu di mano? Den dak pernah tatompu dek den ka Jakarta, den deh. Jo kalau ka Jakarta, lalu di sinan obe dek kau. Urang mano panelepon je, awak jo lah sibuk manelepon sinan. Heran dah den mancoli. Ah, tu baapo, tu baapo? Hah? Ah, tu baapo? Campak lah, Pel. Ah, cagiah aden lah. Ambiak lah, ambiak lah, den dak apo-apo dah. Iyo lah, ambiak ah. Ambiak salah tak kira. Ndak deh, corona. Ah, tu baapo, baapo? Ah, iyo tu deh, sonang dek kau bisa kalau apo dah. Dia nak do macam-macam janji di siko dek kau. Tak ado macam-macam deh. Tak ado deh, elok-elok sajo nye, main-main porang-porang bodi botuang jo laki den nampak deh, motang. Oh, iyo itu dek. Eh, mau ke mana? Awak mau ke bawah, eh? Siapa ini? Teman Pak Jorong. Yang mana? Yang main kemarin. Oh, yang itu. Ya. Oh, ingat dah kau. Ya. Mau ke mana? Awak mau ke bawah, nunggu-nunggu ojek pun tak ada ini. Ojek tak ada? Iya, tak ada, dari tadi aku nunggu-nunggu tak ada. Ikut? Boleh emang? Boleh. Yakin? Yakin. Oh, udahlah, tak apalah. Yuk. Boleh ya? Boleh. Eh, janganlah grogi. Awak pegang sikit. Ayo. Ah, di siko main ah. Tu adik. Dah lagi lah. Ah, lagi ah. Baiklah. Ah. Undang, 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 undang lah, undang lah. Alah, undang. Sampai lah. Siapa lah kah? Siapa? Adiak. Adiak? Oh. Alah, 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 alah. Ya. Mana tu? Eh, mambawa lah. Apa dia? Bola. Eh, yo, bayo yang nampak dah, dah. Kau bini ka puluh lah. Bawa ni dah. Cubo apak bawa bini baru? Eh, jangan dah jadi, jangan main bawa bini baru nyo. Apo dah? Eh, ado bini siko nak. Bawa bini urang nak. Iyo. Mano bini dah? Kau mati dah, mah. Eh, tanyo bini jang, eh. Nah, misi awak main lai. Beko lah, lanjuik sakali lai lu. Ambil lah. Eh, sumbayang lah, urang lah azan lah. Main sakali lai lu, beko, beko. Beko, kalah waktu urang azan. Indak, urang azan tu nyo main ko lu, mah. Ya, anu, lu deh, Pak. Eh, capeklah main sakali lah. Iyo lah, urang ka azan lah. Ayolah, sumbayang lah, awak lah, nah. Nyo poin-poin nak, ambil kuliah. Ah. Ih, comel den tingga salamo deh, beko. Iyolah, bona kau tingga laki kau, dak elok model-model itu deh, nak bawa bona nyo kenen. Dak, oh. Wah, apo dak pulang-pulang kau? Iyo, den deh sibuk di Jakarta, tan. Apo dah jadi pembantu kau deh? Idak, den bisnis kacamato ko dek kau, ha, mambuek kacamato. Tapi den buek cabang di Solok, ciek namo Dian Kacamato dek kau. Dian Kacamato ko di mano lah bala buek, eh? Ih, Dian Kacamato di Solok mah, caliak korote beko di dalam ko, eh. Jan kau caliak kini lah, ah, di dango se kau caliak beko. Nyo barang ko unlimited. Ndak lah unlimited tu dak terbatas. Limited edition. Ah, jadi ko nak rancak dek kau mah. Salah kau lai. Cayo kau? Iyo. Oh, lah cayo. Eh, itu mah barodonyo kacamato. Ah, cubolah pakai kacamato dah. Kau ambiak-ambiak lah dek kau. Dek cak den boli deh, cek. Nyo, bapo yo boli yo gini ya, gitu. Murahnyo, hubungi urang toko murahnyo. Barapo? Kiro-kiro barapo dek kau, yo? Sajuta? Idak ka sampai sajuta deh. Dengan rancak model iko, kok dak sampai juta dek kau? Dak sampai deh. Murah. Kok dak sampai? Ai, kau tanyo ka Dian tu bisa. "Mas Dian, ado kacomato rancak-rancak?" Ah, nyo kalua sado, murah-murah. Si Dian ko siapo kau, eh? Ah, si Dian deh. Batetangga jo den, tapi tetangga den badunsanak. Ah, nan dunsanaknyo ko ado anak mamaknyo. Nah, jadi nan anak mamaknyo ko dulu, ah, bacorai. Ah, tu sudah bacorai tu baranak baitu. Ah, jadi anaknyo deh kini, oh, si Dian namo. Ah, jadi nan si Dian ga lah nan di apo itu. Apo kok den indak baresep? Eh, indak baresep. Nyo anti radiasi kok lo di tampek, oh, nan Wih, nyaman deh makai raso deh. Iyo kok dah leh, apo leh? Leh, aduh, tambah cinta si Panjul lah. Den boli kacomato kapel ni kok ado kok leh. Ado. Iyo, ado. Ado dah. Den boli lah laki den bisuak, barapo den nak maha bona? Ndak maha dah. Yo, bona. Tadi angkau rokok. Ah, jadi, jadi, jadi. Ado nan ponek bacarito jo kau, nan den ka pai lah lamo. Kan iyo laki den lain ado macam-macam. Ambiak sajo kacomato den, kau den banyak didanga den. Eh, den batanyo, ciek, apo dek mode iko ko pulang Jakarta, cek den? Eh, iyo, iko lah gaya Jakarta kini. Koper kau mano? Kalau den ngecek den kau PSBB, jadi koper den ditahan. Nah, den pulang jo kaduik lai. Tu kan apo koper? Tu jalan kaki kau dari Jakarta datang kamari? Iyo, lah 2 bulan den jalan kaki sampai kamari tu mah. Di jadi lah kalian nenek kau mah, dulu den putiah ya. Bantuak urang mah, bantuak uli, apo namo? Ubi bakubak uli tu, dak bilo. Maleh nyo kalau apo yo lah. Pailah kau lu. Yalah. Eh, kok laki den? Main-main kau laki-laki den. Ndak, yo. Tu kalau kau nanti ambiak lah, pera kau. Iyo. Hello. Alah. Dian kacamata ya. Eh, karote mano? Jopuik se ka dango den beko. Eh, den jopuik ka dango kau deh. Oleh-oleh apo? Deh, oleh-oleh ko. Nyo ado jo paket. Ah, iya, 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 iya. Eh, pai lah. Iya. Den, ah, iyo. Pokoknyo pai ka dango den, den tu 14 ari dak buliah kalua dah. Alah, sobok jadi lah buek corona kau nah. Eh, iya, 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 iya. Cak lah, pe. Untuk si Haji, untuk laki. Hei, Haji, ka mano? Hah? Ka mano? Ada lah. Apa dua-dua? Woi, Haji kan? Haji kan? Ini pelakor dah kan? Lagi kan? Dia suko bana mode iko. Eh, indak. Ado dari siko dah. Lah aja. Biji. Oh, kan? Indak, ini tarikan. Kan, umban tangan dulu. Itu nomor lagi kan. Umban jo mato, umban jo tangan, umban ka barutan. Umban, ha. Ado suko bana mode iko. Woi, baru nunggu dah masuk. Aja, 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 aja. Den, ini di pamamain nah. Garuang. Cut. Kalau iko lah nampak dah. Ga. Kan, artinyo lah di akun patang, diinkubasi, hari-hari. Inkubasi bak kuku tu. Bagi bola 5 watt. Eh, salah. Merek dia di mana? Action! Lah, lelo. Eh, Denji, ka mana? Dah lah, tu lah. Ka mana berdua? Ah! Kenapa kau ni? Eh, Denji ka kolam. Cuba ganti juga. Eh, enggak lah. Abang. Abang, awak ni jangan. Abang bila? Apa bila? Mana kamu?